Donner la parole à mon collaborateur Mourad Amlal pour vous présenter la deuxième partie. Azul n teqbaylit fell-awen, azul n tegmat, akken ma tellam dagini. Ad s-iniɣ daɣen i ugdud aqbayli i ɣ-d-iṭṭafaren, ama wid yellan daxel n tmurt taqbaylit, ama wid yellan berra n tmurt taqbaylit, azul. Tikkin-nneɣ ass-agi d win i d-yefkan afud ameqqran i usenfar i d-newwi i lmend n ufran iman n tmurt taqbaylit. Am akka i twalam, am yegduden i ɣ-yecban, ama d wid i d-yezzin i yilel agrakal, ama d wid i yellan di tmura nniḍen, nesɛa leqdic i ɣ-yesduklen, i ɣ-yezdin, i lmend n ufran iman. Nekni d afran iman n tmurt taqbaylit. Twalam d akkenni ulac ayen i nemgarad, ahat ulac ayen i s-iɣ-zwaren, acku am nekni sɛan tutlayt-nsen, nesɛa tutlayt-nneɣ, nesɛa akal-nneɣ, nesɛa amezruy-nneɣ, nesɛa idles-nneɣ. Ɣef wayagi, xas ulamma taswiɛt qessiḥet, ilaq ad nkemmel leqdic i lmend n ufran iman n tmurt taqbaylit. Ulac ccedda, ulac ccedda ur tetbiɛ talwit. Ad s-iniɣ i watmaten-nneɣ n la Corse, Corsica Libera, tanemmirt-nwen imi i ɣ-d-ɛerḍem ass-agini, imi ɣ-tefkam tagnit i wakken tamsalt n tmurt taqbaylit ad teffeɣ akkin i tmura, ad tt-issinent tmura nniḍen d leǧnas nniḍen. Tanemmirt-nwen.